Esmaspäevast on taas võimalik hääletada Tallinna kaasava eelarve ideede poolt, mida linlased on välja pakkunud. Näiteks Põhja-Tallinna elanikud sooviksid rannadušest roomiranda, Kesklinna elanikud aga ootavad veelgi rohkem avalike joogiveekraane. Kokku läheb hääletusele 114 algatust üle linna. Enim on kaasav eelarve ideid sel korral välja pakkunud Nõmme elanikud, kel on võimalus oma hääl anda näiteks uue pumptracki ehitamiseks. Pääskülas ei ole olnud selles piirkonnas ühtegi rulaparki, ühtegi pumptracki ega muud sellist atraktsiooni. Seega ma pakkusin välja, et siin võiks olla pumptrack. Pumptrack siis ei asenda skateparki, aga ta pakub noortele võimaluse sõita sellist mõnusat lainetavat rada, treenida siis rattaga. Ka Kristiine linnaosa elanikud on olnud aktiivsed ideede algatajad. Eelmise aasta võidutöö madal seiklusrada Löömeru pargis on just valmis saanud. Hetkel ma ei soovi ühelegi ideele otseselt reklaami teha, sest valik on linnaosa elanike käes, aga seal on nii haljastuse projekte, et Kristiinesse istutada veelgi rohkem lilli, tekitada püsipeendraid, aga samuti ka sellised mänguväljakuid, taskuparke, rohelust tuua linnaosasse juurde. Võib öelda, et linnaste lemmikud on sportimine, vaba ja veetmine värskes õhus ning muidugi linnaruumi ja keskkonnateemad. Huvi kaasav eelarve vastu on järjest kasvav ja kasvab ka ette panekute kvaliteet ja sisu, ütleb linnapea Mihhail Külvart. Ma arvan, et see ongi selline peamine üldfilosoofiline kaasava eelarve eesmärk, et luua inimeste siduvust linnaga. Mida rohkem inimesed on huvitatud selles, kuidas linn kasvab ja areneb, seda tegelikult kiiremini ja efektiivsemalt linn areneb. Kaasav eelarve maht on sel korral 1 000 000 eurot. See on summa, mis jagatakse ära linnaosade vahel. Igas linnaosas läheb järgmise aasta jooksul teostamisele projekt, mis on saanud linlastelt enim hääli ja iga Tallinna elanik, kes on vähemalt 14-aastane, saab anda hääle kahele enda linnaosa lemmikideele. Hääletus avaneb 21. novembril kodulehel kaasaveelarve.tallinn.ee. Tallinna linnavalitsus tunnistab, et linna lumekoristussüsteem on toiminud mitte rahuldavalt. Sellest johtuvalt teede ja tänavate talvisesse hooldusesse on sisse viidud mitmeid olulisi muudatusi. Kindlasti oligi esimene eesmärk jalakäijate jalgratturite liikluse parandamine, et meil on osa linna poolt hooldatavaid kõnniteid siis kõrgemasse seisundisse viidud, mis tähendab seda, et me hooldame neid 4 tunni jooksul võrreldes varasema 8 tunniga. Lisaks siis ülekäikude olukord peaks paranema, kuna sinna on siis täiendavaid tehnikaühikuid lisandunud ja praeguseks siis üle linna kokku on juba suurusjärgus 200 tehnikaühikut, mis peaks kõik seda talihoolduse kvaliteeti tagama, nii et ma ütleks, et see tõus on päris märkimisväärne olnud. Lisaks parendatakse talvist hooldustööde kvaliteeti parkimise reguleerimise kaudu. Mõningatel tänavatel keelatakse paaris ja paaritutel kuupäevadel või teatud nädalapäevadel ja kellaaegadel parkimine. Samuti on ära määratud tänavalõigud, millel lume äravedu on kohustuslik. Kui aga rääkida korteriühistutest ja üldiselt erakinnistute omanikest, nad peaksid meeles pidama, et paljudel neist on kohustus koristada kõnniteid, mis jäävad nende kinnistute ja sõiduteede vahele ja neid tuleb hooldada vastavalt samasugustele nõuetele, nagu linn hooldab ka omi kõnniteid. Tänava hooldust teostavatel ettevõtetel peavad nüüd olema ka rattaradade hoolduseks sobilikud masinad. Näiteks, et nendega oleks võimalik lumest puhastada sõiduradadest kitsamaid rattaradasid. Korteriühistutel aga tuleks üle vaadata ka hooldusfirmaga sõlmitud lepingute tingimused. Mitte alati meie teada on seal vastavad nõuded, mis tulenevad seadusest. Tihti on välja jäetud nädalavahetuseti koristamine ja ma soovitan korteriühistute juhatuse liikmetel kontrollida üle, mis seal lepingutes kirjas on. Tallinnas käivitunud õppeaasta alguse toetust on võimalik veel taotleda kuni selle kuu lõpuni. Kõik vähemalt 19-aastased Tallinnas elavad üldhariduskooli või kutsekooli noored saavad 50 eurot. Esimesse klassi läinud lapsed 360 eurot. Tänaseks on taotlenud seda toetust juba 85% siin elavatest ja õppivatest noortest. Ma ütlen ausalt, et selle saatis lingina mulle ema ja ütles, et Tallinna linn tahab sulle toetust maksta. Ja selle tulemusena ma panin ennast sinna kirja.
Toetuse eesmärk on abistada siin elavaid koolilastega perekondi erinevate õppetegevustega seotud kulude katteks. Kiirematele on toetusrahad juba ka kontodele laekunud. Kõik läks väga lihtsalt, üllatavalt lihtsalt, minuti kahega ja mingit probleeme ei tekinud. Ja 50 eurot tuli, mille peale see kulus? See läks ilmselt põhiliselt toidu peale. No Tallinna Reaalkoolis on päevad tegelikult vahepeal üsna pikad, et koolipäevad ja kuna on trennide vahel natukene aega, siis ma ütlen ausalt, see oli väga hea nii-öelda toetus, et näiteks käia söömas, et aitas mind selles suhtes väga. Tallinna üldhariduskoolides ja kutsekoolides õpib ligikaudu 50 500 kuni 19 aastast siia registreeritud noort. Avalduse on esitanud neist 42 000. Väljamakstud või väljamaksmisel on parasjagu kokku pea 3,2 miljonit eurot. Linnaeelarves on eraldatud selleks 3,4 miljonit eurot. Väga paljud on seda ka võimalus juba ära kasutanud. Kui me vaatame teisi toetusi, toimetuleku toetust, siis me muidugi näeme, kuidas need saajate arvud iga kuuga kasvavad. Koolitoetuse saamiseks saab avaldus esitada kuni 30. novembrini. Seda saab teha Tallinna iseteeninduskeskkonnas taotle.tallinn.ee koolitoetus. Satelliit EstCube 2 sai valmis ning saadeti täna Tallinna teletornist laia maailma. EstCube on tudengite teadusprojekt, mis saatis 2013. aastal kosmosesse Eesti esimese satelliidi EstCube 1. Missioon kestis pea 2 aastat, kui koguti teadusandmeid. EstCube 1 tähendas enne kõike sellist katsetamist, kas me suudame teha kosmosekõrbuliku riistvara ja oma kätega. Siis sellel oli vastus jah. Ja ka EstCube 2 ülesanne nüüd teha midagi märksa enamat on siis teha selline praktiline satelliit, mis siis teeb midagi päriselt. Lisaks siis teeb ta pilte maapinnast ja mõõdab vegetatsiooni indeksit. Ehk siis hindab, kui hästi maapinnal elusloodusel läheb. EstCube 2 jätkab traditsiooni ning suurem osa arendustööd on jätkuvalt tudengite vastutada. Tänu varasemale kogemusele on EstCube 2 projekt aga tunduvalt suurem nii mõõdult kui sisult. Plasmapidur on Soome teadlaste poolt välja töötatud eksperiment, mis seisneb sellises metallniidis, mis kui elektriga laadida, hakkab satelliiti seal orbiidil pidurdama ja teda pidurdades siis tema orbiiti langetama. Ja efekt on siis selles, et satelliit kukub sealt orbiidilt lihtsalt alla ja põleb atmosfääris ära ja niimoodi me väldime kosmoseprügiteket. Satelliit alustab oma teekonda kosmosesse Euroopa kosmodroomilt Prantsuse Guajanas. Järgmise aasta alguses startib satelliit Arianespace Vega C raketipardal. Ülemiste Cityis Victory väljakul avati uus purskaev, mis on inspireeritud Ülemiste tunnusmärgiks kujunenud seinamaalingust. Eesti ja Baltimaade ning tõenäoliselt ka kogu Põhja-Euroopa suurim seinamaaling Ülemiste tüdruk laiub 1780 ruutmeetrisel pinnal. Maalingul on kujutatud vihmavarju hoidvat noort tüdrukut, kes seisab nii-öelda binaar vihma käes. See tähendab, et maalingul sajab nullisid ja ühtesid ehk binaarkoodi. Vastavatud purskaev kujutab just samasugust punast vihmavarju. Vihmavarjuga tüdrukust hakkas see kogu see projekt pihta, et proovisime ideaalset tüdrukut kujutada, aga paratamatult tundus, et ei oska rauast kõige ilusamat tüdrukut teha. Ja siis saigi, jõudsimegi nii kaugele, et on vihmavari. Nagu Risto rääkis planeerimisest on ju, siis tänapäeval päris palju sellist metallitööd käib tegelikult arvutis on ju. Ja mina olen nagu selliste meie skulptuuride juures tihti peale see, kes joonistab, kes planeerib, kes arvutab, teeb materjali koguseid nii edasi on ju, et kuidas asi välja näeb on ju. Kuni ka lõpuks siis kontrollib, et kõik vastaks nendele joonistele. Mõlema sepakunstniku jaoks on tegu esimese skulptuuriga Tallinnas ning nüüd saab tehtud tööst rõõmu tunda. Avakõnedes vihjati mitmel korral ka sellele, et vihmavarju kujutavast purskaevust võib saada ka Instagrammerite lemmikpaik fotode tegemiseks. Rahvusvaheliselt auhinnatud laste ja noorte muusikafestival Big Bang toimub selle aastal 18.–19. novembrini Mustpeade majas. Need kaks päeva saavad olema täis seiklusi ja lusti.
Põnevad kontserdid, üllatusesinejad, etendused ning muusikainstallatsioonid avavad ukse võlumaailma. Pengi eesmärk on tegelikult pakkuda lastele muusikat väga autentses vormis. See tähendab seda, et ei ole vaja mingit õpetussõnu, ei ole vaja loenguid. Et eesmärk on kaasata neid muusika tegemise protsessi ja pakkuda siis kõike lastepärasel moel. Sel aastal tuleb festivalil esitlusele ka Eesti heliloojate ansambli Omalooming, mis toob kuulajate ette lavastuslike elementidega muusikalise teose uneuksed. Teoses võetakse helide tekitamiseks kasutusele kõik võimalikud igapäevased esemed, nagu näiteks kristallkausid, joogiklaasid, liivapaperi blokid, poldid ja naelad ning kruubid ja paperid. Laste tegevus on siin isegi lõpptulemuses kindlasti suurem. Ja nii ongi see mõeldud, lapsed liiguvad, mängivad pille ja tantsivad ja keskenduvad siis sellele, mis võib juhtuda öösel unes. See ei ole tavaline kontsert minu arvates, sest meil pole siin nagu tavalisi pille, nagu viiulid ja gitarrid või sellised asjad. Mis pilli sina mängid siin? See on väga palju sellised muusikaobjekte ja mul on selline nagu väike mängutoos alguses. Ja pärast meil on selline trumm, tavaline trumm, mille peal ma nagu küntaga natuke krabistan. Mul on konnapill ja siis mul on need merekarbid ja siis mul on ka see nagu see shaker. Rahvusvahelise festivalina on Big Bangil võimalik võõrustada Tallinnas erinevaid kõrgetasemelisi kontserte. Näha saab külalisi Belgiast, Hollandist, Portugalist ja Prantsusmaalt. Prantsusmaalt jõuab siia etendus nimega Täiskuu, mis siis möödub tegelikult täiesti pimeduses. See etendus siis tegelikult ergutab kõiki muid meeli, mitte nägemismeelt, vaid just kuulmismeelt ja haistmismeelt, et selline ebatavaline kogemus. Varasemalt on Big Bang Tallinnasse jõudnud ühel korral. Koronapandeemia pani festivali mõneks aastaks pausile, kuid tänavu toimub festival taas ja suuresti just tänu muusikalinn Tallinnale.